Eye gade ne dekɔnu ƒe wɔna yi ke míede tome hewɔna ɣe sia ɣi le míaƒe YouTube ƒe channels wo katã dzi. Meda akpe manya gblɔ be ne xɔ ɣeyiɣi be yeaganɔ mía gbɔ va se ɖe wɔna ƒe nuwuwu. Metɔ tɔgbui akɔsu adelia yi ke nye fia Ghana ʋumedu. Ame le teƒe ya gba kple mía mamawo dometɔ ɖeka, Mama Aboshishi, Mama Gã Aboshishi evelia yi ke tso Klikɔ. Ega nuwo me ɖe ge na mí gbã ku ɖe míaƒe dekɔnuwo dzi. Mama míedo mí zɔna va Pan Africa kple YouTube channel yi ke míena ŋkɔe be Eɖem Akɔsu. Akpe mesɔ ɖe mia ŋutɔ dzi akɔsu. Medzi míage ɖe dekɔnua me gbã age ɖe eme ŋutɔtɔtɔ vɔa medzi mabia biabia aɖe ku ɖe míaƒe drɔ̃ekukuwo ŋu hafi míage ɖe dekɔnua ŋutɔŋutɔŋutɔ me. Le blema ŋui alo le time yi ke magblɔ be subɔsubɔ yiwo menɔ anyi oa, nenye be ame aɖe ku dra, mí mamawo kple mía tɔgbuiwoa, wote ŋu bia drekukua gɔme. Nɔ be drekukua, drekuku nu ka tututue wònye? Tɔgbi akɔsu, edrɔ̃ekukua ele ko abe dzɔdzɔme ƒe mɔ fiatsi ene. Yenye drɔ̃ekuku. Ne ese gɔmea, ne eku drɔ̃ea, alé ema ɖe asi nyuie awɔ be ŋgɔgbe yi ava. Medo gbe ne ʋedu tɔ katã yi ke nye kpɔm le gaƒoƒo ya me. Akpe kakaka menye kple mama Aboshishi ye le nu ƒom gbã abe ale yi ke medo ŋgɔ gblɔe ene. Míegɔme dze ge kple míaƒe drɔ̃ekuku hafi age ɖe dekɔnua ŋutɔwo me. Mama, ame aɖe to gblɔna be yewoku dreku yewo le abɔbɔ fɔm le drɔ̃ekuku me. Nenye be wòva nenema, dzesi ka tɔgbie wònye ye nu ka tutue wònye? Yo. Meɖe kuku nɔvi yi ke nye kpɔm le gaƒoƒo ya me, ne eku drɔ̃e be yeabɔbɔ fɔm anyi ko be nu nyo na ame, ekplɔ ye ɖo vidzɔvitso ɖo. Abɔbɔ nye nane yi ke eƒe nu nyuiwo ewlanɛ ɖe go me. Ye mekakana eƒe nu nyuiwo ke dzaa. Eƒe nu yi ke nye nu gbegblẽ koe nye nugodo alo fotsukpɔ yi ke dona le eƒe nu me evɔ ekpa. Ta wɔame yi ke drɔ̃e kum abɔbɔ nyuie be kesinɔnu aɖe ele eƒe ŋgɔgbe ye fɔfɔ ge alo ele ƒomea me nɛ. Ok, ebe kesinɔnu aɖe le ƒomea me yi ke gbɔna fɔfɔ ge le ŋgɔ na wò. Ke míakpɔe ɖa be ame aɖe hã te ŋu gblɔna be nye ame ku drɔ̃ea mele akpa fɔm, akpa ɖem ɖe tɔme alo mele elã ŋdonui ɖem ɖe tɔme. Ne wòdzɔ nenema nu ka tututu ye nye dzɔdzɔme ƒe ɖeɖefia tso numɔwo me? Akpe ne dzɔdzɔmea be mía katã míenye be akpaa eƒe nɔnɔme anya kpɔna. Ta wɔme yi ke akpa fɔm le drɔ̃e ma nye ko be evi ƒe mɔnu ye akpa le. Ne medzi na vi o ye ne drɔ̃e kum be akpa le ma dzideƒo nenɔ asiwò be wò hã atso vi. Wò hã atso vi. Míatsoe kpui nenema ko. Ame aɖewo hã te gblɔna be yewole dre kum be yewole de sim. Yewole de sim le drekuku me. Nenye be wòdzɔ nenema ŋu enumeɖeɖe kae le edre mawo hã ŋu? Akpe. Edrɔ̃ekuku anɔ de si ma ale yi ko agbe li kɔ nenema akua hã le ema. Yi ke ne edrɔ̃e kum be esi de kɔ ɖe kusi me kɔ nyuie nyuie be megaʋu yi ke le aƒeme na ya yiƒe mɔ bia wui ɖo abe eku be ŋkeke ene. Ede sisi le drɔ̃e ma ye ma. Edre ede sisi le ku enu ya ma drɔ̃ekuku ma eƒe gɔmeɖeɖe ye ma. Ke míakpɔ abe gaze alo toilet afɔdzi yi ke míedena ko ame aɖe agblɔ be yeku drɔ̃e yeɖo afɔ enugodo me alo yeɖo afɔ toilet me. Nu ka tututue wònye? Ahovi gbɔgbɔ edzɔ kple amegbetɔ ye nu gblẽgblẽ ƒe gbɔgbɔ hã dzɔ kple amegbetɔ. Ne eku drɔ̃e be ye afɔ ɖo nugodo me alo nugodo lɔ ma nyuie nyuie ko be ŋukpe ɖuɖu gbɔna va wò agbe dzi. Ta ele be nàdzi mía mame ake ɖe mía ŋu. Akpe kakaka mama yi le mía gbɔ gbea nye mama gã Aboshishi evelia yi ke tso Klikɔ. Nenye be wɔna yina nuwu ga menana ge be wòayɔ eƒe kaƒodzesiwo ale be nenye be enu nane hiã wò eku ɖe nu yiwo katã ŋuti míenu ƒom tso gbea mama ne awɔ ɖoɖo kple wò. Ke magblɔ kpui ko be mage ɖe míaƒe dekɔnu me azɔ. Mama ne míege ɖe dekɔnu me, mabia be le dekɔnu ƒe subɔsubɔwo mea, ɖe wòhiã na ɖetugbui kple ɖekakpuia? Enya kpɔ dekɔnu ƒe subɔsubɔ ehiã na ɖetugbui kple ɖekakpui yi ke woxɔe tso se me kɔ vɛ woate age ɖe eme ne woxɔ dzi se. Ne woxɔ dzi se. Woate age ɖe eme. Woate age ɖe eme. Eƒe nuvanyenye ye nye nu kawo? Akpe. Ne nye ɖetugbui, ne nye kpɔm le gaƒoƒo ya me ye dekɔnu ƒe kuxi ku o. Ye ne wɔ kaka do kpo alo megɔmese me ne be dekɔnu ƒe subɔsubɔ ye metsi o, mele be yeawɔe o. Tɔwò koe nye be nabɔbɔ ɖokuiwò ɖe tsitsiawo te. Awɔe be woafia wò afɔɖoƒe nyuitɔ yi ke nakɔ kplɔ dekɔnu ƒe subɔsubɔ ɖo wò ŋgɔgbe yi nyui nava wò gbe dzi. Gege ɖe dekɔnu ma, kadodo aɖe le ame mawo tɔgbi kple Yehowa Mawu gã dome. Meɖe kuku ee. Elabe Kristotɔwo nɔ gbɔgblɔm zi geɖe be ne ame aɖe le dekɔnu ma, efia be medze si Yehowa Mawu. Leke wòtsɔ hele dekɔnutɔwo gbɔe? Dekɔnutɔwo nya nyuie be Mawu ye ɖo yewo ɖa xixe blibo wònye, yewoe nye emeviawo. Yewoe nye Mawuviawo ta ele be yewoawɔ Mawua ƒe gbe dzi hana ne subɔsubɔ. Nenemae subɔsubɔ ƒe dekɔnua hã lee nye kema. Ta megagblɔ gake be kadodoe le dekɔnu ƒe subɔsubɔ me tso míaƒe wɔla gbɔe nye be agbe yi ke neva alo agbe yi me neva, menya agbe ka me wònye ye le o. Meɖe kukue. Amenya agbe ka me wònye ye va o. Agbea le nogo. Ye wò Mawu ye ɖo ɖa, ye nye xexea. Nenye Mawu vi ta ne gblɔ na wo be nu ye dze na wo be nawɔe, ele be nabɔbɔ ɖokuiwò nawɔ ɖe edzi. Ele be nabɔbɔ ɖokuiwò ye nawɔ ɖe edzi. Menya nyuie be le míaƒe dekɔnu gblẽwo mea, mía mamawoa, nenye be amewo yina vidziga, womedena kɔdzi abe ale yi ke wòle egbea o. Ye magblɔ be míaƒe dɔléle aɖewo yi ke le mí le egbea oa, menɔ anyi gaƒoƒo ma me o. Ye menya nyuie be amatsiwo kple amagbewo nɔna zewo me yi ke wonɔ nonom. Ta le gaƒoƒo ya mea, míele mía ɖokui trɔ ge tome via va. Ne míegbɔ va, míegege ge ɖe amagbewo me ne nàfia mí afɔɖoƒe le amagbe kple eƒe vanyenye kple nu yi tae wòhiã be gbe sia gbea ele be amegbetɔ nasrɔ̃ nu tso amagbe ŋuti. Gbedagbe. Fifi la, nenye be ame aɖe di be yeado ka kpli wò alo yeabia nane ma se ku ɖe dekɔnuwo kple yeƒe hiahiã aɖewo ŋua, kaƒodzesi kawo dzi ame nate ŋu ado ka kpli wò le? Tɔgbia kɔ sɔ abe la nanya ene, wo ŋutɔ nye nye kaƒodzesiwo katã ƒo. Gake makpe ɖe ŋuti mado ŋgɔ. Mama Gabotsi ƒe kaƒodzesi nye 0248. 0248. 15. 15. 22. 22. 00. 00. Alo 0533. 0533. 56. 56. 26. 26. 57. 57. Yɔm Mama Gabotsi me tɔtɔ ge nu make nu ɖekɛ. Mede akpe be meyɔ ne tɔ nu ɖekɛ. Akpe.